Loron di'ak maluk haree-na'in Tatoli ninian, hanesan ita hotu hatene Parlamentu Nasionál nu'udar instituisaun lejislativa, papél Parlamentu iha nasaun adezaun ba ASEAN ne'e krusiál tebes, sira-nia papél envolve ratifikasaun no diplomasia parlamentár. Deputadu sira-nia funsaun prinsipál iha prosesu ratifikasaun ba akordu internasionál hotu-hotu, inklui sira ne'ebé iha relasaun ho adezaun ba ASEAN, tenke liuhusi prosesu ratifikasaun iha Parlamentu Nasionál, ida-ne'e envolve halo revizaun no aprovasaun ba baze legais no provizaun sira ne'ebé vinkulativu kona-ba adezaun, hanesan hatuur iha Karta ASEAN ninian. Aleinde ne'e, deputadu Parlamentu Nasionál asegura katak enkuadramentu legál, polítika no instituisaun sira husi nasaun sira aliña ho norma padraun sira ASEAN ninian. Nu'udar reprezentante povu nian, deputadu sira ajuda forma polítika sira ne'ebé promove progresu sosiál, ekuidade ekonómika no dezenvolvimentu sustentável, importante atu hatudu katak nasaun ne'e bele kontribui ba objetivu sira ne'ebé sentradu iha ema, inkluzivu ne'ebé halo parte iha vizaun ASEAN ninian. Tanba ne'e, deputadu Parlamentu Nasionál Timor-Leste aprova tiha ona enkuadramentus legais lubun ida. Atu hatene di'ak liután, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé Tatoli halo ho deputadu parlamentár iha Sentru Konvensoens Kuala Lumpur, Malázia. Parlamentu Nasionál, hanesan ita hotu hatene katak Parlamentu ninia papél maka atu ratifika akordu sira hotu, rezolusoens sira ne'ebé maka iha relasaun ba prosesu ida adezaun Timor-Leste ba ASEAN ne'e. I ne'e ita remata ona, ita remata, governu halo ona asinatura, signifika katak ita plenamente nu'udar membru ASEAN. I ne'e marku istóriku ida importante tebetebes ba ita-nia nasaun, mas liuliu importante tebes ba jerasaun ne'ebé sei tuirmai. Sai membru mós, tanba ita preenxe rekizitus. Ita tenke ratifika, tenke kumpre regras ho ninia prosedimentu sira hotu. Ho buat balu ke, buat barak ke ita tenke kumpre. I em termos regras ho lei sira-ne'e hotu, ita kumpre hotu, i Parlamentu hola papél ida ne'ebé importante tebetebes, i Parlamentu kumpre ninia devér hanesan órgaun lejizlativu, hodi ratifika tratadus i tratadus tomak para atu sai membru ASEAN. I tanba ne'e interese Estadu nian, no se ohin loron ita sai membru, i ne'e susesu ba povu Timor-Leste tomak, susesu ba Estadu, susesu ba governu, determinasaun tomak hodi realiza mehi ida ne'ebé dezde hahú kedas ita hahú luta ba independénsia ne'e, sai membru ASEAN ne'e, hanesan mehi Timor-Leste, hanesan país ida, hanesan Estadu, hanesan povu ida. Estadu, reprezentante povu iha uma demokrasia, reprezenta bankada kmanek, Haburas Unidade Nasionál Timor-Oan, atu hatete de'it, povu Timor-Leste tenke orgullu ho ita-nia líder sira, espesialmente ba ita-nia komandante em chefe das FALINTIL, Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, ho ita-nia Prezidente da Repúblika, Maun José Ramos Horta, ho sira-nia esforsu tomak ho tempu ida ne'ebé la'ós badak, naruk, maibé ohin loron ita bele sai ona membru ASEAN ba númeru 11 iha Sudeste Aziátiku ne'e. Presiza ita komprende katak ita sei hasoru problema no sei hasoru dezafiu. Maibé problema no dezafiu ne'e la loos sai barreira atu Timor-Leste hakat ba oin. Ho nune'e maka reprezenta bankada atu hato'o de'it kongratulasaun ida ne'ebé ho fuan no kakutak ami haklaken ba ita-nia na'i-ulun sira, espesialmente ba povu Timor-Leste. Ida-ne'e mak ami-nia lia-menon. Tenke asegura ba ita-nia lideransa sira ne'ebé agora sei hamutuk ho ita, ne'ebé hala'o hela peregrinasaun iha mundu ida-ne'e. Atu nune'e ita hamutuk ho sira para ita bele prepara an hodi simu lideransa jerasionál iha futuru oin mai. Hanesan reprezentante povu husi Parlamentu Nasionál, hotu-hotu ita iha papél ne'ebé importante, maibé liuliu komisaun ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa. Iha biban osan-mean ida-ne'e, timoroan tomak iha papél, iha responsabilidade, oinsá atu simu oportunidade ida-ne'e, biban osan-mean ida-ne'e ho di'ak, konsiente katak dezafius barak mak ita sei enfrenta iha adezaun ne'e nia laran, maibé atu dehan katak adezaun ne'e prosesu ida ne'ebé tempu maka determina. Dezafius com certeza ita sei enfrenta, maibé labele haluha katak ho ita-nia rai nia adezaun, ita goza daudaun kona buat balu ne'ebé ita haree la hetan. Iha parte seguransa, klaru, uluk ita mesak ita ko'alia kona-ba seguransa internál Timor-Leste nian. Maibé ohin loron kuandu ita halo parte hanesan membru ba ASEAN, com certeza ita sei buka atu konsolida ho nasaun membru sira seluk, hodi bele kria seguransa ne'ebé forte liu, hodi bele asegura internalmente nasaun ida-idak ninia rain i liuliu seguransa rejionál, seguransa komún ne'ebé atu asegura rejiaun ida-ne'e husi ameasa hotu-hotu. Maluk haree-na'in, Tatoli Atuál, hanesan ita hotu hatene, iha prosesu adezaun, Parlamentu Nasionál ratifika ona enkuadramentus legais hamutuk 75. Entretantu, iha pós adezaun, iha tinan rua mai, Parlamentu Nasionál sei ratifika tan enkuadramentus legais 42, enkuantu ba tinan lima mai, Parlamentu Nasionál sei aprova tan, ka sei ratifika tan, enkuadramentus legais hamutuk 100. Husi enkuadramentus legais sira-ne'e, maioria iha parte pilár ekonomia ninian. Husi Sentru Konvensaun Kuala Lumpur, Malázia, Anito Soares, Digna Serrão, Tatoli.